السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. سماحة العلماء، علماءنا الأعزاء، para alim, para ulama, para kiyaè, نخص بالذكر pengasuh, pembina Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum Al-Hasani, Kè Haji Abdul Halim sareng sadhâjâ keluarga besarèpon sè abdhina amolja'aghi. Kè Haji Abdullah, muballigh sè ghi' bellum rabu, malar moghâ dhuli rabu. Karna mon ta' dhuli rabu, ghulâ pas abit è kanjeng nèka. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ para asatid dhâri sadhâjâ tingkatan, baik ammiyah, diniyah, sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Utamaèpon Ustad Samlawi ka'dinto, tatangghâ dhân ghulâ ka'dinto. Apolong sareng dhân ghulâ. Pejabat pemerintah, Pak Kalèbun, Pak Pamong, Pak Carèk sareng perangkat-perangkatèpon sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Para tokoh, para sadhâjâ wali morèd, wali santrè, simpatisan Pondok Pesantren Nurul Ulum Al-Hasani, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ malar moghâ èparèngè barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ta' santa'. Malar moghâ èparèngana barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellat amin sampèyan panèka. Hadirin wal hadirat rahimullah, ngèrèng Kè Isbat. Rais Ranting NU Banyupelè 2, nyator. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Oh, ma' Kè Isbat, Kè Isbat, Kè Lutfi. Lupa itu lè. Beliau Rais Kè Isbat Tanfidiyah neng ranting. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mojhi sokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sè ka'dimma ajunan sareng abdhina sa'at mangkèn bâdâ è tempat ka'dinto, tempat sè molja, niyat sè molja, tojjhuwân sè molja, acara sè molja, èngghi ka'dinto Haflatul Imtihan Lembaga Al-Hasani ka'dinto, è dâlem rangka aberri' du'a semangat dâ' ana' didik bhâdhân kaulâ bân ajunan sè menuntut ilmu è tempat ka'dinto, saèngghâ èrangkai kalabân pangajiyân, malar moghâ sadhâjâna ollè ridho Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat bân salam senantiasa kita curahkan ka haribân Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân ucapan, "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin." Teriring du'a, malar moghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, sarta na' poto, tettep tebbel iman, tettep tebbel Islam, ngalakonè sadhâjâ bentuk kato'atan, ajhâuwi dhâri sadhâjâ bentuk larangan bân kama'siyatan, abhâktè dâ' Ghustè Allah, dâ' Rasulullah, tor abhâktè jhughân dâ' orèng towana. Amin, ya rabbal. Karna hakèkaddhâ, tojjhuwân dâri lembaga pendidikan Islam, sebagaimana Al-Hasani ka'dinto, sami kalabân tojjhuwân orèng towa. Tojjhuwân para asatid ka'dinto molang è ka'dinto tempat, sami sadhâjâ tojjhuwânna sareng sadhâjâ orèng towa, èngghi ka'dinto terro andi' ana' soleh bân. Ghâmpangna, sadhâjâ orèng towa terro andi' ana' bhâghus. Èngghi napa bhunten? Pola bâdâ sè terro andi' ana' jhubâ' sobung. Sadhâjâ orèng towa pastè terro andi' ana' bhâghus, sanajjân orèng towana ta' patè bhâghus. Èngghi napa èngghi? Nèka orèng towa sè bârâs. Berarti orèng ka'dinto bârâs kabbhi berarti ka'dinto. Anapa kaulâ bân ajunan bâdâ è ka'dinto samangkèn? Anapa kaulâ bân ajunan matoro' ana' ka lembaga pendidikan, ka pesantren? Karna terro andi' ana' bhâghus, sanajjân orèng towana ta' patè bhâghus. Jelas? Bâdâ malèng terro andi' ana' malèng? Tadâ'. Sènga', Na', asakola, Na'. Asakola, papènter, Na', pènter. Engko' eppa' rè mon samalem ngabi' sapè lèma', Na'. Ghu'-lagghu' bân mon lulus sakola ngabi' sapè pètto', 10. Ajâriyâ nyamana orèng towa bâk mèrèng. Nètè' kennèng bitong. Kaulâ andi' kanca, kennalan. Ghi' ta' patè bhendher nèka, can sè ghi' bhuru orèng Bâncolèng. Kèng ana'na è pesantren pènter. Mondhuk è compo' pènter ana'. Èkèrèm lomba juara satu pidato. Maca kètab pènter. Rèng towana sapora, sapora, sapora. Rèng towana malèng. Karna ca-kanca kaulâ bânnya' orèng-orèng akantha ghânèka masalana. Kaulâ atanya, "Lu, ghâllu, engko' engko' tao kalakowan bâ'na. Orèng ta' patè bhendher. Bân ana'na bâ'na ma' cè' bhâghus, cè' pènterra." Èngghi ma' ghi' sè rèng sè èbâghi ka binè bi' kaulâ bânnè ollèna ngèco', kowa. Ma' tao dâ' iyâ'ân, iyâ bâ'na sè rèng bârlakon ta' ghenna. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng jhâ' tèro ka'dinto, èngghi jhâ' tèro, maksud jhâ' tèro, èngghi san-mèsan bhâghus, tarèma bhâghus sakalè. Kan saka'dinto lagi. Ya, cuman, ètèmbhâng tadâ' bhâghus sakalè ghi' lumayan. Kennalan kaulâ ghi' bhuru sè lumayan, sè èbâghi ka ana' bân ka binèna bânnè ollèna ngèco', ollèna alako, enjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna tojjhuwân kaulâ bân ajunan sami, terro andi' ana' sè soleh bân solehah, sè ka'dimma orèng soleh ka'dinto, orèng bhâghus ka'dinto dikategorikan sebagai al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Tandhâna orèng bhâghus ka'dinto ponapa? Al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Orèng sè ajumennengngè dâ' hak-hak sè bhângsa ka Pangèranan, tor ajumennengngè dâ' hak-hak sè bhângsa ka manossa'an. Ghâmpangna oca', orèng sè soleh bân solehah jârèya, orèng sè bhâghus jârèya, orèng sè bhâghus dâ' Ghustè Allah, tor bhâghus dâ' padâ-padâ manossa. Nah, nèka orèng bhâghus panèka. Okoran bhâghus, ibâdâna saè, akhlak bân tèngka lakona saè. Lopot sala sèttongnga, orèng lopot. Sanajjân bhâghus è dhâlem sala sèttongnga. Contona bâdâ orèng karo ghun bhâghus dâ' Ghustè Allah malolo. Mon abhâjâng, dâina dâlâ celleng. Ta' onèng dâri celleng karna segghut asojud, napa èsegghut sakaghi, dâi ta' ngartè kèya kaulâ. Apasa bân arè. Tahajjud bân malem. Ahajji bân taon. Bâdâ ghi ahajji bân taon? Bâdâ, bânnya', bânnya', bânnya' ghi. Umroh bân minggu, bâdâ umroh bân minggu? Hah? Sapa kèna? Orèng ka'anjâ ta' kèra umroh bân minggu. Kèng mon rèng Mekkah, Bân arè bâdâ sè ghuna karè lèng-lèng Ka'bah dâ' ta' la padâ. Jhâ' rèng hajji sè larang jhâ' bulân Ka'bah bâdâ è Mekka. Jhâjhâl Ka'bah bâdâ rè' lancor, ghu ta' bân arè ghulâ bân ajunan hajji. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâghus dâ' Ghustè Allah. Ibadana bhâghus. Pasana bhâghus. Sadhâjâ ibadah èkalakon kèng sayang, mon andi' otang ta' endâ' majâr, bâdâ tadâ'? Ma' bânnya' kèna. Bhâghus ka Ghustè Allah. Bhâghus ibadana, kèng kalakowanna mabudhâ'ân pèssè. Bâdâ tadâ'? Sè dimma kèna? Bhâghus ka Ghustè Allah, bhâghus ibadana, kèng tadâ' kampèng tatangghâ sè èca'-koca'è. Bâdâ kèya? Ya. Ma' bânnya' kabbhi dinna', sè nga' dinna' posadhâ ghâdhu. È roma ro ètolarè rèng dinna'. Ta' cokop. Ghi' bânnè orèng bhâghus. Mon ghun padâ bhâghus ka Ghustè Allah. Karna al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad, bânnè ghun bhâghus ka Ghustè Allah, tapè ayu bhâghus ka dhâ-padhâ manossa. Iyâ, sabhâligghâ kèya, bâdâ orèng. Nèka compo' sè bânnya' nèka, nya. Can sè ghi' bhuru ka sè grup orèng Bâncolèng ghânèka. Mon orèng Bâncolèng nèka mon soro atolong kan kenceng tèngghi. Wuh, parlo napa tatangghâna? Mangkat, dâ'. Arèya bhuto masjid, bhuto amal, mangkat, dâ'. Sampè' abângon masjid, tapè dhing la dhâddhi masjid, ta' toman ma'-nyemma' ka masjid. Bâdâ model sè dâ' iyâ jârèya. Bâdâ tadâ'? Bhâghus ka manossa. Ampo atatolong, tatangghâna rèpot ngèntarè. Tatangghâna ta' andi' pèssè, èberri' otangan. Dhing la èbâjârna otangnga kadhâng ta' dhâri bhâghus bân manossa. Ta' toman atokaran, atabâ bân tatangghâna aghellâ', ghâmpang nyapa. Bhâghus bân manossa, kèng sayang ta' toman abhâjâng. Bâdâ tadâ'? Bânnya' polè. Bhâghus ka padâ manossana kèng dhing bulân pasa ta' endâ' apasa. Alasan dhur-ngejendhur. Kè'-lakè' jârèya, Pak, sap-makessap, karo. Dhur-makedhur kadhâng. Tanya'aghi, "Apasa?" "Iyâ, apasa, kèng ko' èkaloppaè, ta' asaor ghellâ'." Terros, "Iyâ, asaor kor pètto' ghellâ' ko'." Iyâ, bânnè apasa jârèya, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tujuan kita bersama, karep kaulâ bân ajunan sadhâjâ, sadhâjâ samè menginginkan ana' sè ibadana bhâghus, sè akhlak bân perilakuna bhâghus. Saèngghâ kaulâ bân ajunan, sanajjân cèthak èghâbây soko, soko èghâbây cèthak, malem kadhâng ta' ambu alako, jâgân tèdung alako, mèkkèrè ana' sè asakola, sangona bân laèn samacemma. Kenapa itu kita lakukan? Karena terro andi' ana' sè samporna, zahiran wa batinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah, dhâri dasar pamikiran sè ghi' bhuru, pangaterrona sadhâjâna orèng towa, maka para kèyaè, para ustad, andi' tarèka'an. Tarèka'anna ka'dinto aghâbây yayasan, lembaga pendidikan Islam, termasuk lembaga pendidikan Al-Hasani. Dhâri dasar pamikiran sè kadhi ghi' bhuru ka'dissa', terro andi' ana' sè samporna bân laèn samacemma. Muassis lembaga ka'dinto mèkkèr, para ustad, para asatid, ustad-ustadzah padâ mèkkèr, dâ' remma sè nyaman. Sehingga lembaga pendidikan harus dikelola dengan manajemen yang baik, kalabân pengelolaan sè saè, saèngghâ luar biasa. Ustad saporana ka'dinto. Bâjârân ta' bisa èkoca' bâjârân, ta' ènggi, Ustad, ènggi. Tapè istiqomah ngajhâri pottrana panjhennengngan. Èpèkkèrna para asatid ka'dinto bukan kepentingan dunia. Èpèkkèrana kèyaè è ka'dinto, Kè Abdul Halim, bânnè kepentingan dunia. Mon kèng mèkkèr kepentingan dunia, tempat ka'dinto ta' kèra èghâbây sakola'an. Tapè èghâbây bisnis, èssè sembako, pangolakan, kan ka'dinto iki. Karena yang difikirkan adalah ini berorientasi keagamaan dan orientasi ketuhanan, maka tana sè bâr-lèbâr bi' kèyaè èghâbây madrasah, marè mon èghâbây roma tingkat kan rajâ. Kenapa ini kok rela dihibahkan untuk lembaga pendidikan? Karena yang difikirkan adalah tanggung jawab. Kèyaè, ustad ka'dinto aghâdhuwi èlmo, maka kewajibannya adalah menyalurkan èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin abâ'na ta' terro soghi, ya ta' kèra bâdâ ka'dinto, ustad. Palèng ka Malaysia. Èngghi ta' èngghi? Kenapa kok pernah è ka'dinto? Karena yang tertanam dalam dirinya adalah ini meneruskan dan melanjutkan karakter kerasulan. Saya ulangi, kenapa para kiai, para pengurus, ma' endâ' atè-patè? Mon terro soghi, ya insyaallah ta' kèra ngajhâr è ka'dinto. Yakin ghulâ. Saporana, saporana. Panjhennengngan ustad-ustadda èparèngè bisara iki. Sobung ka'dinto. Èghâji, bhunten kan? Ta' manglo ustad ros-koros tuh. Bukan orientasi dunia. Yang tertanam dalam diri ustad adalah karakter kerasulan. Apa karakter kerasulan? Ciri-cirina Kanjeng Nabi èutus ka'dinto ponapa? Du'ana Nabi Ibrahim, "Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Karakter kerasulan ka'dinto sebagaimana doanya Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ya Allah, utus, ya Allah, nabi setelana abdhina dari mereka." Karakter seperti apa? Yang mengajarkan tanda-tanda kebesaran-Mu, ya Allah, dan mengajarkan hikmah kepada umat-umat setelahnya, ya Allah. Saèngghâ èkabhullaghi sareng Ghustè Allah du'ana Nabi Ibrahim, diutuslah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karakternya apa? Mengajarkan ayat-ayat Allah dan mengajarkan kalimat-kalimat hikmah. Semangatnya adalah menghilangkan kebodohan dan mencerdaskan generasi-generasi muda. Karakter kerasulan. Sekarang sè mirip karakter kerasulan sebagaimana doanya Nabi Ibrahim apa? Untuk samangkèn mengajarkan ilmu-ilmu Allah, mengajarkan hikmah, maka yang paling pas dengan karakter kerasulan, sè palèng noro' ghâyâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto lembaga pendidikan Islam. Jelas, èngghi? Mangkana tidak heran ketika apapun dikaitkan dengan Nabi Muhammad, ngajhâr, tana sè bâr-lèbâr èhibâ'aghi dâ' madrasah, bâkto sè nya'-bânnya'an dihibahkan untuk ngajar di lembaga. Ta' berrâ'. Kenapa? Karena ècantolaghi dâ' karakter kerasulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi, pastè molja ka'dinto. Ta' kobâtèr. Kaulâ bân ajunan selaku wali morèd, wali santrè harus memahami ini, bahwa kaulâ bân ajunan sadhâjâ adukung dâ' lembaga pendidikan Al-Hasani ka'dinto, membesarkan lembaga pendidikan ka'dinto, èngghi sama juga menghidupkan karakter kerasulan Nabi Muhammad, yaitu mengajarkan ilmu-ilmu Allah dan menghilangkan kebodohan di generasi muda. Inilah syiar Islam, Islam yang tidak akan mati sampai kapanpun, karena kaulâ bân ajunan terus melanjutkan syiar agama Islam, malar moghâ ollè syafaat Rasulillah, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Ca' Madhurâna, èngghi mon bâdâ kabhutowan lembaga mènta sombhângan jhâ' rasanè. Jhâ' kadhâng bâdâ. Ana'na èberri' pangomoman bi' ustad, "Ya', bâgi kembu'un keppa'an, Cong." Dâteng sè nyama ana', "Bu, bâdâ salamma ustad." "Apa?" "Ternyata sombhângan akhir taon." "Sombhângan-sombhângan malolo!" Lepas sombhângan ètarèk. Bâri' sombhângan, sèdhâ sombhângan. Kèngèng kakan ustad tengara. Dhusa apa ta' dhusa? Kennèng tola, jhâ' cem-macem. Jelas, èngghi? Ini adalah meneruskan karakter kerasulan. Bânnè karakter kenabian. Beda. Karakter kerasulan. Mengajarkan kitab-kitab Allah, ini karakter kerasulan. Ca' ngoca'è ka orèng sè maodi ka karakter, kennèng tola, paddhâng. Karena ini kaitannya dengan melanjutkan misi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghilangkan kebodohan dan mencerdaskan generasi muda. Allahumma amin. Sapora. Sampèyan mon èpèntaè sombhângan kaangghuy lembaga, sanapa biyasana? 300.000. 300.000? Alhamdulillah. 300.000 itu uang yang sesungguhnya panjhennengngan. Panjhennengngan mon nyangowè ana' bân arèna 10.000? Bâdâ sè 20.000, bâdâ sè 50.000, bâdâ sè 5.000. Kan sakadinto èngghi. Yang 10.000 kaangghuy sangona ana' itu adalah obângnga panjhennengngan sè saongghuna. Obângnga panjhennengngan sè kaangghuy kebaikan syiar Islam. Contona, sangona ana', sombhângan madrasah, pembangunan masjid, dan lain semacamnya, itu adalah obângnga panjhennengngan sè saongghuna. Ah, sampèyan protes, "Can sèra, ma' kè? Cè' kapèng ghulâ nèka bâdâ sajuta." Lah, bânnè obângnga sampèyan sè sajuta kassa'. Obângnga sapa? Obângnga orèng abel. Dâri manèka? Tandhâ maso' sakola, kita orèng maso' bareng-bareng. Lah, ini kan calon generasi bangsa yang luar biasa nih. Penggerak nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Obâng sè saongghuna, dhunnya sè saongghuna adalah harta yang kita tasarrufkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bâdâ è kapèngnga kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn, sè karè 500.000, 100.000, hakèkaddhâ bânnè andi'na sampèyan. Bisa jadi andi'na orèng ajhuwâl roko' marè ètoko, èngghi napa èngghi? Obâng sè ètegghu' ibu-ibu samangkèn mungkin sè bâdâ è dompètta karè 20.000, 50.000, obâng pasèra? Dhi' ghulâ bânnè andi' rèng jhuwâl tahu lagghu' sapèda motoran ro. Èngghi napa èngghi? Tapè obâng ajunan sè bân arè kasango, èbâghi, itu adalah harta panjhennengngan yang sesungguhnya. Kenapa? Karena harta itu ditasarrufkan untuk memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena untuk meneruskan misi kerasulan, yaitu membesarkan lembaga pendidikan Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri ka'dinto, para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, kaulâ bân ajunan jhâ' gu-ragu. Jangan resah, jangan ponapa, jhâ' man-èman untuk tasarruf demi kebaikan. Termasuk kebaikanna ajunan ka'dinto juga bernilai ibadah, bâlânjhâna rèng towa ka keluarga sè bân arèna ka'dissa' ibadah. Ya', Lè', bâlânjhâna. Bârâmpa, Ka'? 200.000. Saka'dinto ajunan èngghi? 200.000 èngghi? Ya', bâlânjhâna bâ'na 200.000. Ngèjâwâb bi' sè binè', "Alhamdulillah, Ka', 200.000." "Abâlânjhâ apa, Lè'?" "Ya', jhâ' 200, Ka', mellèyaghi dhâghing." Dhâghing jârèya bi' engko' èthok-ketthok è bubu' lembu'â, ènyerraghi ka lowok sè celleng rowa, èketthokkaghina bhâbâng, èmellèaghina cambâ, ètambâna tempe, engko' aghâbây rawon. 200 èbu. Ghânjhârân apa ta' ghânjhârân? Ghânjhârân. Èberri' polè bi' sampèyan 100 èbu. Ya, Lè', ghânjhârânna satu, apa, bâlânjhâna 100 èbu è dhâlem saarè. Panjhennengngan 100 èbu, èngghi? 200, 100 èbu, lerres, èngghi? Jhâ' tako' kalèro rowa kèna. Hah? Bânnya' ghâllu. Kèng èberri' bârâmpa sè binè' bi' sampèyan, Mas? Masya Allah. Saporana, saporana. Kadhâng rèng lakè' ta' fair. Mon abâlânjhâ ka sè binè' 20 èbu, kèng tinggal bârung kopi ngabâ' ghân 200 èbu. Calaka' apa ta' calaka'? Èncan sè binè' calaka'. Èberri' 100 èbu, ya, bâlânjhâna 100 èbu. Alhamdulillah, èncan sè binè', ya, 100 èbu. Bâlânjhâ apa, Lè', mon 100 èbu? Ghâmpang, Ka', mellè ko' ajâm. 65 èbu, èmellèaghin bâbâng prè, konyè', èthok-ketthok, lembu' lempu' èkalabân tolangnga. Dhâggi' nyerrèaghi kecap berri' cabbhi ajârèya aghâbây soto Lamongan. 100 èbu kan cokop iki. Anapa ghulâ ma' tao bâlânjhâ? Karena ghulâ bâlânjhâ dhibi' ka pasar. Tao ghulâ arghâna ko' ajâm, ko' sapè tao, bâbâng tao kabbhi. Akhirnya bâlânjhâ ghi' buru-buru 20 èbu iki. 20 èbu. Alhamdulillah. Ya, jhâ' ghun 20 èbu. Bâlânjhâ apa, Lè'? Ya, ghâmpang, Ka'. Nè' binè' kodhu tao manajemen keluarga. Manajemen dapur. Mon 20 èbu ta' pot-rèpot, mellèaghi ko' cakalan saparo ro. Ya, lumayan cokop jârèya, ta' cokop mon saparo, mellèaghi ko' pèndhâng, tahu, tempe, ngocèkaghi cabbhi berri' apa ro nyamana, jeruk, pècè' apa, kocèk areng-bhâreng, ngan mèthèkaghi ngan maronggi, kol 9 ngakan abhâreng sambi dhus-peddhus, asarèdhut kalowar bân ro'-mèro'an. Tapè nikmat, èngghi napa èngghi? Èngghi. Akhirnya sè lakè' ta' andi' pèssè. Pas andi' ghun 5 èbu rupiah. Ya, Lè', bâlânjhâna bârâmpa? 5 èbu. Sè binè' ajâwâb, "Ongghuwân." Hah? Napa, napa? Nyacam. 5 èbu, Bu, saporana, ta' osa ghighir. Karena andi' 5 èbu. Pagghun, alhamdulillah. Rèng binè' kodhu pènter, jhâ' pot-rèpot. Entar ka toko, mellèaghi bujâ ghân 3 èbu, molèna mèthèkaghi un-jhâmbhu. Lah kan ta' rèpot. Ya, insyaallah ta' kèra mencret sakeluarga. Jhâ' la bâlânjhâ 5 èbu. Lah, model sè akadhi ka'dinto para rabu, merupakan satu bentuk pendidikan dalam satu keluarga, keharmonisan dalam satu keluarga. Panjhennengngan aberri' bâlânjhâ, sè binè' sabbhâr, sè binè' narèma, itu ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Model-model sè kadhi ghi' bhuru ka'dissa', conto, dân ghulâ acarèta ghi' bhuru ka'dissa', model-model seperti itu adalah pendidikan dalam keluarga. Sè lakè' nyaman bân tana, berapa saja diterima, jâwâbhân pagghun alhamdulillah, sakalangkong, Ka', malar moghâ dhâddhiyâ bâlânjhâ sè barokah. Itu adalah ibadah dalam keluarga. Itu adalah pendidikan yang luar biasa dalam satu keluarga, dan itu bernilai ibadah. È mon èbâlik ruwet, Ma'. Ruwet. Èbâlânjhâi bârâmpa masè binè' cam-nyacam. Saporana, Bu, bânnè kèng nyinggung panjhennengngan, kèng umumma kadhi ka'dinto. Ya, Lè', bâlânjhâna 10 èbu. Ma' ghun 10 èbu. Jhâ' sabhârâng larang. Rèng lakè' ghu tao apa. Ya, ta' parcajâ mayu noro' ka pasar, ya, terrong larang, pèdhâng larang. Ta' tao rèng lakè' jâ rèpot rèng binè', kowa. Ajârè mon rèng binè' ghi' koma, ghi' ta' titik, ghi' lanjhâng carètana. Rèng lakè' ghun ngala' karebbhâ dhibi', ta' tao rèpot rèng binè', abâlânjhâ karo ghun 10 èbu mènta nyaman, ta' tao sabhârâng ongghâ, tahu ongghâ, terrong ongghâ, ta' parcajâ mayu panoro' bi' ko' èpataowa, kèya' sè ajhuwâl tahu panoro' arèya. Rèng binè' rèpot, ghi' la sobbhu ghi' jâgâ, marè jâgâ jârèya ghi' mandi ana', marè mandi ana' ghi' atana', marè atana' ghi' ara-kora, marè ara-kora ghi' asapowan, marè asapowan ghi' ngaterraghi ana' ka sakola'an, marè jârèya ghi' entar ka arisan, dâggi' sorè padâ ghi' mandi ana', nerraghi ana' ka masjid, marè Isya, ta' tao rèpot rèng binè', rèng lakè' karo ghun nyaman ngompa' bân nyaman nom. Mara, rèng lakè' èbâdâi bi' rèng binè', ra-kèra ma' ta' ronto songot ghânèka napa ènggi? Ruwet, ruwet. Tapè kaulâ bân ajunan kalabân conto sè partama, kalabân oca' sè nyaman, itu adalah tarbiyah, pendidikan yang luar biasa terhadap anak dalam keluarga dan semuanya bernilai ibadah. Oleh sebab itu, para hadirin wal hadirat rahimakumullah, dalam tujuan dan visi misi lembaga ka'dinto, maka diatur sedemikian rupa. È madrasah ka'dinto bâdâ peraturan, bâdâ undang-undang, itu diatur demi menata sekola'an ka'dinto menjadi lembaga pendidikan sè saè. Karena dân kaulâ sering mengibaratkan, orèng masakola ana' ka lembaga pendidikan ka'dinto ibaratnya padâ bân orèng ngella aèng kaangghuy ghâbây kopi. Orèng ngella aèng, sè aghâbây kopi, ka'dissa' kan bhuto aèng sè ngalkal, ènggi napa ènggi? Dâ' remma aèng ma'lè ngalkal, èsabâ' ka bâddhâ sè kowat. Lerres ènggi? Marè èsabâ' bâddhâ sè kowat, aèng ghellâ' èsabâ' bâdâ iyâ, aèng neng-enneng, èpaanteng. Ta' bâdâ emma, ta' èpaghili', èpaanteng è dâlem bâddhâ lang sè kowat ghellâ' rowa. Marè aèng èsabâ' ka bâddhâ sè kowat, akhèrra èberri' apa? Apoy sè rabâk. La tello' hal ka'dinto, bâddhâna kowat, aèngnga anteng, apoyya rabâk, sakejjhâ' ngalkal. Aèng ngalkal, mon èghâbây kopi, ghi' lagghu sampèyan ngala' aèng ngalkal, èghâbây kopi sambi ko'-roko'an, èkaloppaè jhâ' andi' otang. Ènggi napa ènggi? Tapè sapora, aèngnga ta' patè ngalkal. Aèng napa nyamana? Iyâ, anga' karo ghun anga'. Èghâbây kopi, èghâbây tè, ngènom, biyasana nyebâbbhâghi kaulâ bân ajunan sakè' tabu'. Lerres ènggi? Saka'dinto è dâlem manajemen pendidikan. Kaulâ ngibarattaghi aèng ka'dinto santri yang digodok. Santrè sè èmassa'. Saradda apa? Saradda aèng ceppet massa' jârèya bilâ aèng neng-enneng. Saradda santrè sè bisa massa' jârèya, santrèna sè bisa anteng. Anteng dalam segala hal, anteng istiqomah maso'en, anteng ta' dhuli kalowar dâri tempat ka'dinto mon ta' dâlâ marè. Ini anteng. Jelas, ènggi? Yulangna polè to ta' jelas. Saradda santrè massa', didoktrin, digodok, dididik, santrèna kodhu anteng. Anteng istiqomah è dâlem belajar, anteng rajin belajar, anteng ta' kalowar dâri lembaga pendidikan mon ta' dâlâ marè. Nèka anteng. Massa'. Molè ka masyarakat, alhamdulillah, akhlakka bhâghus, èlmona aghâmana bhâghus, karna massa'. Massa' ègodok neng lembaga pendidikan Al-Hasani. Saporana. Saporana, saporana. Mon bâdâ santrè ta' patè massa', ta' patè anteng, pas èpakalowar dâri pendidikan, iyâ padâ bân aèng ghellâ' rowa. Ta' patè ngalkal, ènom, nyebâbbhâghi orèng sakè' tabu'. Santrè ta' patè massa' èpakalowar dâri pendidikan, iyâ nyebâbbhâghi tatangghâna sakè' tabu'. Sakè' tabu' dhiyâ apa? Sabârâng èlang. Sandal èlang, kalambhi jemmor èlang, sampèr jemmor èlang, katho', sempak, kotang èlang kabbhi. Arèya nyebâbbhâghi tatangghâna sakè'. Tojjhuwân lembaga mamassa' morèd, tojjhuwân orèng towa mamassa' ana'. Jelas ènggi? Kodhu anteng. Sè kaduwâ, Bâdâ bâddhâna. Bâddhâ harus kowat. Ellang kodhu bhâghus. Mon parlo bermerek Hok, napa nyamana merek sè ghântengnga samangkèn? Napa? Polè sè larang la. Kowat, sè daya tarik panassa santa'. Bâdâ sè mangkèn Presto, Presto, sè cepet panas, kassa. Karna Presto nèka sarè totop plek, kassa, gaya pesantren, kassa. Presto, kassa. Onèng Presto sampèyan, Pak? Panci Presto, tao, èngghi? Kassa dhing la ajâm èsabâ' ka dâlem, Presto bân lang-tolangnga ghânèka lembut. Mungkin mon tolang nyaman. Padâ. Itu sistem pesantren, sistem karantina. Santrè èsabâ', ta' patè èpèkkèrè bi' rèng towana ghun kèrèm, plek, ta' abit dhuli massa'. Lembaga laksana panci-panci yang kuat, ditata dengan kelola manajemen yang hebat, manajemen pendidikan yang terbaik, manajemen apapun meniru Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagghun sandaran kita Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendidikan mon terro majuwâ, bisnis terro majuwâ, apapun ingin maju, niru gayana Nabi Muhammad. Apa gayana Nabi Muhammad? Sèfat sè wajib dâ' Nabi Muhammad èngghi ka'dinto bâdâ empa'. Ponapa'an? Siddiq, amanat, tabligh, fatonah. Cèpon santrè. Èapallaghi apal kabbhi. Siddiq, artèna, pon dur nabi utusan, bân saterrossa. Apal kabbhi. Ternyata, dân kaulâ sempat bermain-main ke dalam satu bank. Pas è bank ka'dinto, bâdâ bâcaan sè ka'dinto. Kunci sukses dalam mengelola bisnis. Pas ètolès è bâbâna. Trust, kredibilitas, transparansi, dan profesionalitas. Paham sampèyan iki? Ya, makè ta' paham, ongghu dâ' iyâ. Paham sampèyan? Ya, bank nèka bâdâ kunci sukses dalam memanage sebuah lembaga keuangan, karena kontekka bank. Ètolès, trust, kredibilitas, transparansi, dan profesionalitas. Kaulâ mèkkèr, "Ya apa rè, jân, Bu?" Ternyata trust itu apa? Kejujuran. Kejujuran itu apa? Siddiq. Kredibilitas itu apa? Tanggung jawab. Tanggung jawab itu apa? Amanah. Kunci sukses. Transparansi, keterbukaan, open management. Apa itu? Tabligh, terbuka. Tadâ' sè ngrep-errebbhân pèssè. Tadâ' sè ngrep-errebbhân program. Open management. Transparansi, sukses. Profesionalitas. Apa profesionalitas? Fatonah. Ternyata konsep Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditiru oleh orang-orang modern menjadi penguasa ekonomi dunia. Torè. Sementara madrasah kaulâ bân ghuru ghun apal. Èngghi napa èngghi? Molè ghi' kana' apal, siddiq, amanah, tabligh, fatonah, siddiq, artèna, pon, dun, nabi utusan. Kan siddiq èngghi? Ya, ta' arapa, bhender. Cuman konsep ka'dinto diterapkan oleh orang-orang di luar Islam menjadi penguasa ekonomi dunia. Karena bagusnya manajemen, trust, apa, kredibilitas, transparansi, dan profesionalitas. Sè atanya jârèya apa jârèya? Sampèyan ta' ngartè mon siddiq, amanah, tabligh, fatonah, ya bhender, pas. Oleh sebabnya, manajemen yang baik dalam pendidikan, pengelolaan, ya harus ada unsur empat itu. Ta' kèra sala, karena ampon sudah menjadi sifat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini masalahnya, Pak, ya, èkèco' orèng laèn, konseppa kaulâ bân ajunan sè apal, sè nerrapaghi èngghi orèng lowar. Padâ bân carètana, "An-nadhafatu minal iman." Ènca'an hadis, ènca'an rèng Islam. Kebersihan itu sebagian dari iman. Paham èngghi? Paham èngghi? Kebersihan itu sebagian dari iman. Paham sadhâjâ èngghi? Sapora, sapora, sapora. Songay-songay, Pasar Pelengan ke timur, èssè apa rowa? Hah? Èssè popo', èssè rè-karèna tarnya', gubis, ortel, bân co'-bucco'an tomat, ètambâi pet-sompet. Mangkat èocolaghi jebluk, akhèr mencemari songay. Kaulâ sè tao, kassa' polana kaulâ lèbât malolo mon mor-nèmor bâceng. Padahal kaulâ tao bân ajunan, "An-nadhafatu minal." Singapura, Jepang, ta' tao an-nadhafatu minal iman, sè tao bersih itu sehat, nyarè sampah, sakonè' ta' kèra bâdâ. Arè, yang salah siapa? Yang salah siapa, torè? Padahal kaulâ bân ajunan onèng carana, onèng, cuman dalam tataran praktek kadhâng kaulâ bân ajunan loppa. Jelas, èngghi? Nèka cocok napa bhunten kaulâ nyampayaghi? Kèra ta' cocok kaulâ dhuli ambu panèka. Hah? Kèyaè la, kadhi ponapa kèyaè kadhi? Rabu ampon. Ghi. Astagfirullahaladzim. Ta' mator panjhennengngan, pon, pon. Pon, kèyaè rabu ta' mator. Para rabu, para hadirin wal hadirat rahimakumullah, bahwa tojjhuwân kaulâ bân ajunan sami èngghi ka'dinto terro andi' ana' sè bhâghus, orèng towa terro andi' katoronan sè bhâghus, sami dengan cita-citanya kèyaè è tempat ka'dinto, sehingga ngèrèng, dorong bersama. Ca'èpon sè ghellâ', apoy sè rabâk ka'dinto semangatta wali santrè bân wali morèd. Pakellar lembagana ghântheng, pakellar ustad aktif, pakellar satengnga jhâm sabellunna ustad la dâpa', mon apoyya lèk-pellèghân rowa. Ta' kèra massa'. Èngghi napa èngghi? Pakellar kèyaèna, rajin, pakellar, pakellar. Kèng rèng towana ta' èsa la toro' dâ' kana', cè' la bâdâ ustad ta. Sè dâ' iyâ, ro? Èpènta'è tolong ta' ghellem mangkat. Èpènta'è adorong ka ana'na la èrot-torot, cè' la bâdâ ustad, bâdâ kèyaèna. Ta' kèra massa'. Oleh sebab itu, satu kesatuan antara sadhâjâ wali morèd, wali santrè, lembaga yang bagus dan manajemen yang baik, dan semangatnya anak didik kita, insya Allah cepet memberikan satu hasil yang maksimal, èngghi ka'dinto generasi sè solihin solehat, menjadi kebanggaan kaulâ bân ajunan, bân malar moghâ dhâddhi kebanggaanna Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangapora, ta' mator bâghellâ', sè songghu ghi' ta' rabu. Saporana ghi, sampèyan polè ta' la-bâlâ, jhâ' ra kèyaè rabu. Korang lebbi nyo'on pangapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.